Salam sejahtera semua pelajar. Video ini merupakan matematik tingkatan 3, bab yang ke-9, garis lurus. Pada video pembelajaran yang lepas, kita sudah belajar persamaan garis lurus adalah sama dengan Y sama dengan MX tambah C, di mana M itu adalah kecerunan garis lurus tersebut dan C itu adalah pintasan Y bagi garis lurus tersebut. Pada video pembelajaran kali ini, kita akan menentukan ataupun menulis persamaan garis lurus yang melalui dua titik. Maksudnya di sini kita akan diberi dua titik. Oke, titik, dua titik diberi dan garis lurus itu melalui dua titik tersebut. Oke, jadi kita akan menentukan apakah persamaan garis lurus bagi garis lurus yang melalui dua titik. Oke, dua titik diberi, kita mau cari dia punya persamaan garis lurus. Apabila dua titik pada satu garis lurus diberi, maka kecerunan garis lurus tersebut dapat dihitung dan seterusnya persamaan garis lurus juga boleh ditentukan. Oke, jika kita diberi dua titik, oke, titik A for example dan titik B for example, dan diberi dia punya koordinat bagi titik tersebut. Oke, for example 1, 2, 3, 4 contoh kita diberi dua titik ini serta koordinat dan garis lurus kita itu melalui dua titik ini. So kita akan dapat cari kecerunan M dan seterusnya kita akan dapat menentukan ataupun menulis persamaan garis lurus dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Oke, ini yang kita akan pelajari dalam video pembelajaran hari ini. Terus kita pergi kepada contoh 12. Tentukan persamaan garis lurus yang melalui titik P dan titik Q. Titik P diberi koordinat negatif 1 dan 5 dan Q 2 negatif 7. So di sini maksudnya kita ada satu garis lurus. Contoh, kita ada satu garis lurus di mana garis lurus ini telah melalui dua titik, titik P dan titik Q. Kita mau menentukan persamaan garis lurus dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Ini yang kita mau cari. So di sini sebenarnya titik P di sini dia bagi negatif 1 dengan 5. Oke, negatif 1 itu adalah untuk X, yang 5 itu adalah Y. Oke, begitu juga dengan yang Q 2 negatif 7. Oke, 2 itu adalah X dan negatif 7 itu adalah titik Y. Jadi bagaimana kita menyelesaikan soalan seperti ini? Oke, kita cari dulu dia punya M ataupun dia punya kecerunan. Bagaimana cari kecerunan M apabila diberi dua titik P dan titik Q? Oke, cara dia ialah untuk cari kecerunan M sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Oke, so di sini titik P dengan titik Q, kita number dulu dia punya, kita nomborkan dulu dia punya X dan dia punya Y. Oke, di sini X1, yang 5 itu Y1. Oke, kemudian yang bagi titik Q, 2 itu adalah X2 dan negatif 7 di sini adalah Y2. Jadi di sini kita masukkan sahaja nilai ini, nomor ini ke dalam formula M kecerunan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. So kita dapat cari M di sini adalah Y2 dia berapa? Y2 dia negatif 7 kan? Negatif 7 tolak Y1 dia berapa tadi? Nih, 5. Oke, bahagi dengan X2 dia berapa? X2 di sini ya. X2 dia 2 tolak X1. X1 kita di sini ya, negatif 1. Begitu cara untuk cari kecerunan. Kecerunan adalah sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. So di sini kecerunan kita Y2 kita di sini adalah negatif 7. So di sini negatif 7 ditolak dengan Y yang pertama yaitu di sini 5. Ini 5, ini Y1, ini Y2. Oke, bahagi dengan X2, ini X2 kita 2 ditolak dengan X1 kita di sini adalah negatif 1. So tolak dengan negatif 1. Oke. Jadi kita akan dapat negatif 7 tolak 5 dapat negatif 12. Yang di bawah ini 2 tolak negatif 1 maksudnya 2 tambah 1 yaitu 3. Kemudian kita bahagi negatif 12 bahagi 3 kita dapat negatif 4. So kecerunan kita adalah negatif 4. So sekarang kita sudah dapat cari dia punya kecerunan. M dia sama dengan negatif 4. Oke.
Kita belum siap sampai di sini ya. Kita perlu tentukan persamaan garis lurus dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Oke, bagaimanakah cara dia? Kita ambil satu titik, sama ada kamu guna titik P ataupun titik Q. Di sini contoh ini dia ambil titik P. Oke, daripada titik P itu X adalah sama dengan negatif 1, Y dia sama dengan 5. Jadi kita gantikan nilai M, nilai X, dan nilai Y ke dalam Y sama dengan MX tambah C untuk menentukan nilai C. Oke, sekarang selepas kita dapat M tadi, kita mau cari C. Oke, sebab sebelum ini kita sudah belajar jika kita ada M kecerunan, kita ada nilai C, kita boleh tulis persamaan garis lurus tersebut. Oke, so kali ini kita sudah dapat kecerunan M sama dengan negatif 4, kita perlu cari nilai C ataupun pintasan Y. Y di sini kita gantikan dengan nih, 5. Oke, 5 itu dari mana? Daripada titik P itu. 5. Oke, masukkan di sini 5. Oke, M dia sama dengan kita sudah dapat tadi negatif 4. Ini M. So gantikan di sini negatif 4. Oke. X dia, oke, untuk X di sini adalah negatif 1. Daripada titik P itu negatif 1. So masukkan X sama dengan negatif 1 di sini. Kemudian di ujung kita letak tambah C, sebab C yang kita perlu cari. Oke, kita selesaikan ini. Sini 5. Negatif 4 darab negatif 1 sama dengan positif 4. Oke, tambah C. So sekarang kita mau cari C. C pindah ke kiri, 5 kita pindah ke kanan. So C sama dengan 5 tolak 4. 5 tolak 4, C sama dengan 1. So kita sudah dapat C sama dengan 1. Sekarang kita mau tulis persamaan garis lurus yang melalui titik P dan titik Q. Secara general persamaan garis lurus dia adalah Y sama dengan MX tambah C. Oke, M kita sudah tahu, M adalah negatif 4. C pun kita sudah tahu, C dia sama dengan 1. So kita tulis sahaja persamaan garis lurus adalah Y sama dengan M dia ada negatif 4, tukar. X, jangan lupa tulis X. Banyak ramai pelajar yang lupa tulis X. So pastikan kamu jangan lupa tulis X. Dan C dia adalah kita ganti dengan 1. So ini adalah dia punya persamaan garis lurus Y sama dengan negatif 4X tambah 1. Inilah persamaan garis lurus yang melalui titik P dan titik Q. Jadi ingat step dia. Step adalah kamu perlu cari, first kali kamu cari dulu kecerunan. Lepas itu kamu cari nilai C. Selepas ada nilai kecerunan dan nilai C, kamu just tulis dalam bentuk YMX tambah C sahaja. Oke, ini adalah contoh daripada buku kerja kamu. Oke, contoh kamu diberi dua titik, titik E dan titik B. Soalan mau kamu tulis persamaan garis lurus yang melalui dua titik E dan titik B. Oke, koordinat bagi titik E adalah 2, 3. Titik B adalah negatif 1, 0. Kita mau cari persamaan garis lurus dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Oke, diingatkan di sini, E di sini kita label dulu 2 itu sebagai X1, 3 itu sebagai Y1. Ini titik B, negatif 1 itu sebagai X2, dan 0 itu sebagai Y2. Pertama kita perlu cari kecerunan M dengan formula Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Inilah formula untuk cari kecerunan jika diberi dua titik. So di sini Y2 dia adalah 0, betul? So letakkan 0 di sini. Oke. Ditolak dengan Y1. Y1 dia di sini adalah 3. Oke, 0 tolak 3 lah. Kemudian bahagi, oke di sini bahagi X2. X2 dia di sini ya, negatif 1 tolak, oke, jangan lupa tulis tolak X1. X1 dia di sini 2, tolak 2. So selesaikan sahaja ini untuk cari kecerunan. So 0 tolak 3 kita dapat berapa? Negatif 3, betul? Bahagi dengan negatif 1 tolak 2 kita juga dapat negatif 3. So kita bahagi sahaja ini, negatif 3 bahagi negatif 3 kita dapat 1. Oke, ini adalah kita punya kecerunan M. Oke, M kita sama dengan 1. Oke, itu step pertama, cari M dulu kecerunan. Sekarang kita mau cari C. Cari nilai C. Oke, bagaimana cari nilai C? Kamu pilih satu titik E ataupun titik B. Mana-mana sahaja pun boleh. Oke, tapi dalam contoh ini kita pilih titik B.
Oke, kemudian kita tulis dia dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Daripada titik B itu, X dia negatif 1, Y dia kosong. Oke, so kita gantikan Y itu sama dengan kosong. M kita sudah dapat, ini 1. X dia berapa? X dia negatif 1 tambah C. Oke, C yang kita mau cari. C yang kita mau cari, C ini kamu pindahkan ke kiri, kita akan dapat negatif C. Oke. Kemudian di sini 1 darab negatif 1, kita dapat negatif 1. So, kita mau cari C. C adalah sama dengan 1. So, sekarang kita sudah dapat M dia 1, C dia pun 1. Oke, M 1, C pun 1. So, kita mau tulis dia punya persamaan garis lurus dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Oke, oleh karena kita sudah dapat M sama dengan 1, C sama dengan 1, kita tinggal masukkan nilai M dan C ke dalam Y sama dengan MX tambah C. So, Y, kita tulis Y sama dengan M dia 1, 1, X tambah C dia 1, 1. Oke, so di sini kita dapat Y sama dengan 1X tambah 1, 1 darab X sama dengan X. So, kita punya jawaban adalah Y sama dengan X tambah 1. Inilah persamaan garis lurus kita. Y sama dengan X tambah 1. Oke, seterusnya, persamaan garis lurus Y sama dengan MX tambah C juga boleh ditulis dalam bentuk EX tambah BY sama dengan C dan X per E tambah Y per B sama dengan 1. Bagaimana Anda menukarkan persamaan garis lurus dalam bentuk EX tambah BY sama dengan C dan X per E tambah Y per B sama dengan 1 kepada bentuk Y sama dengan MX tambah C dan sebaliknya? Maksudnya, sebelum ini kita sudah belajar persamaan garis lurus itu adalah dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Sebenarnya, Y sama dengan MX tambah C ini juga kita boleh tukar, saling tukar dalam bentuk ini, EX tambah BY sama dengan C, dan juga dalam bentuk ini. So, untuk hari ini, kita akan belajar bagaimana kita mau menukarkan satu persamaan garis lurus dalam bentuk EX tambah BY sama dengan C. Kita mau tukar dia dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Oke, ini yang kita akan pelajari hari ini. Kita akan pelajari satu persatu supaya kamu tidak bingung. So, contoh yang ketiga di sini, tukarkan persamaan garis lurus di bawah kepada bentuk Y sama dengan MX tambah C. Yang ini kita padam dulu. Tidak perlu belajar dulu. Tukarkan persamaan garis lurus di bawah kepada bentuk Y sama dengan MX tambah C. So, di sini kita ada 2X tambah 3Y sama dengan 12. Ini adalah dalam bentuk ini, EX tambah BY sama dengan C. Kita perlu tukarkan dia dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Pertama sekali, kita susun dulu dia dalam bentuk Y MX tambah C. Y itu di sebelah kiri. Oke. Kemudian X itu di sini. Dan yang tiada pemboleh ubah itu, yang nombor sahaja itu di paling kanan. Susun dulu dalam bentuk Y MX tambah C. Boleh? So, di sini 3Y kita kekalkan di sebelah kiri. 2X kita mau pindah dia ke sebelah kanan. Oke. Di sini dia jadi negatif 2X. Oke, kemudian kita tulis paling kanan itu adalah itu 12, nomor yang tiada pemboleh ubah. Jadi kita dapat seperti ini. Sudah kita tukar dia punya kedudukan. Kemudian di sini 3Y. Kita mahu tulis Y sahaja di sebelah kiri. Oke. Jadi bagaimana supaya kita dapat Y sahaja sebelah kiri? Kita bahagi dengan 3 supaya pekali Y adalah sama dengan 1. Oke. Di sini kita bahagi dengan 3. 3Y bahagi 3 kita dapat Y. Oke. Begitu juga dengan yang di sebelah kanan, semua pun kita mesti bahagi 3. Sini bahagi 3, sini pun wajib bahagi 3. Maksudnya keseluruhan persamaan ini kita bahagi dengan 3 supaya pekali Y itu kita dapat 1. 3Y bahagi 3 kita dapat Y. Negatif 2X bahagi 3 kita dapat negatif 2 per 3X. Kemudian 12 bahagi 3 kita dapat 4. So, ini adalah persamaan garis lurus kita dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Jadi ini Y, ini M, ini X, ini C dia. Oke, so kita sudah tukar daripada bentuk ini, kita sudah tukar kepada bentuk Y MX tambah C. Begitu cara untuk menukar persamaan garis lurus. Oke, contoh seterusnya ini adalah daripada buku kerja kamu sendiri. Kita ada satu persamaan garis lurus di sini. Ini adalah dalam bentuk EX tambah BY sama dengan C.
Kita mau tukar ini kepada bentuk Y sama dengan MX tambah C. Bagaimana cara dia? First, kamu kena susun dulu dia dalam bentuk begini. Y di sebelah kiri, di sebelah kanan itu adalah MX tambah C. So, di sini 3Y di sebelah kiri. Kemudian 5X di sini kita mau pindahkan dia ke sebelah kanan. Dia akan jadi negatif 5X. Kemudian 2 itu yang tidak ada pembeli ubah, kita letakkan dia paling kanan, tambah 2. Oke, jadilah seperti ini. 3Y sebelah kiri, negatif 5X tambah 2. Oke, kita sudah susun mengikut Y sama dengan MX tambah C. Cuma di sini, Y dia masih ada pekali 3. Kita perlu tukar dia supaya dia dapat pekali 1. Oke, karena di sini 3, kita perlu bahagi keseluruhan persamaan ini dengan 3. Oke, so di sini 3Y kita bahagi 3, kita akan dapat Y. Negatif 5X juga dibahagi dengan 3. Oke, kita dapat negatif 5/3X. Kemudian 2 di sini juga dibahagi dengan 3, kita akan dapat 2/3. So, kita sudah dapat persamaan garis lurus dia adalah sama dengan Y sama dengan negatif 5/3X tambah 2/3. So, sebenarnya daripada sini kita tahu 5 negatif 5/3 ini adalah dia punya keturunan M. Dan 2/3 di sini adalah dia punya C, pintasan Y. Oke, so itu sahaja untuk video pembelajaran hari ini. Kita akan sambung lagi dalam video pembelajaran yang seterusnya. Thank you.